Bokajan along MLA Doctor Numal Momin pen tovar long-ik kesom lapen kangpu. Diphu Government College along KSA lapen ASU atum admission ador pajumje tik ke admission pilongle pu kekham khe asai kedeng. Longbiram Senar aphan Dongkamukam High School Committee ahin pen karcho. Kardom, non birta angton pen arju-ik tha. Bokajan LA constituency angkang Aru niphai thomkep ra isi arni prekjam adim along Bokajan MLA Doctor Numal Momin pen number 21 Borjan constituency angkang Phulbari along akimi atovar keselam piponji aphan long-ik kesom. Adap porphai kep apor malom pen MLA Momin arideng pensi laso long-ik kesom lapen laso amei along EM Madhurjya Dhekial Phukan, MAC atum Longki Timung, Mukut Mahanta lapen kethe keding atum chetongdun. Laso aphi jong porphai kre-isi apor Bokajan pakka tovar kimi ingpupon. Adunthu anerlo porphai kre-hini apor Hanjanglangso hithi adung National Highway 39 pen High Mountain School kedam atovar sitame ingpuponlo. Lapen kejutsi arni kangsam porphai kethom apor Paklangso number 1 kedam atovar kimi sitame MLA Momin pensi ingpuponsi lake do-an ta mesen pensi pachunponlo. Higher Secondary asatlangpi along Hojai Abdul Hasib lapen Nagaon Ramanujan Junior College along kecharlidun Karbi Anglong athari lapen Assami atum top 10 along chipa-undun rinti. West Karbi Anglong Jengkha arong amekar Binod Thapa lapen Indra Kumari asopo Amar Singh Thapa Hojai Abdul Hasib Higher Secondary pen Higher Secondary Science asatlang tokdun pen top 10 aphrangsi angdeng along chipa-undun. Non higher secondary exam along Karbi Anglong mate Assam along kangtuisi angdeng, a number ke-ongnei angdengsi Amar Singh Thapa pen chepa-unponlo lapen Karbi Anglong aphan sitame ladak anong me vanpilo lapen ke anong pachethanglo labangso, anong me kevan Amar Singh Thapa ahemsi neli dolo ladak neli do pen alangtum arjung. Thapa এইবাৰ উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিজ্ঞান শাখাত প্ৰথম স্থান অধিকাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। তেওঁ 97.2% নম্বৰ প্ৰাপ্ত কৰিছে। আচলতে আমি স্থান পোৱা নোপোৱাটো বেলেগ প্ৰশ্ন, কিন্তু, নম্বৰ ইয়াতকৈ আৰু পাব, 98তকৈ আৰু বেছি যাব বুলিয়ে আমি আশা কৰিছিলোঁ। যি নহওক, তেওঁ প্ৰথম স্থান অধিকাৰ কৰিছে, তাক লৈ আমি উৎফুল্লিত, আনন্দিত। আমি দৰাচলতে উচ্চতৰ মাধ্যমিক পঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত আজমল ফাউণ্ডেশ্যনে যিখিনি সহায় কৰিলে, তেখেতসকলৰ প্ৰতি আমাৰ কৃতজ্ঞতা থাকিব। আৰু ভৱিষ্যতে তেওঁ স্পেচ ইঞ্জিনিয়াৰিং পঢ়াৰ ইচ্ছা প্ৰকাশ কৰিছে। এই স্পেচ ইঞ্জিনিয়াৰিঙে তেওঁৰ পঢ়াৰ মূল লক্ষ্য। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত নিশ্চিতভাৱে আৰ্থিক অসুবিধাবিলাক হ'ব পাৰে। আমি পৰিয়ালৰ লোকে বা দেউতা মায়ে যথেষ্ট চেষ্টা কৰিব। Halapu Hawaipur arong amekar Krishna Chetri, Ambika Chetri asopi, Angita Chetri, Nagaon Ramanujan Junior College pen Arts asatlang pidun pen top 10 nerkep angdeng nongme pen chepalongdun. ধুনীয়াকে পঢ়ি যাব লাগে, বেলেগৰ বেছি কথা শুনিব নালাগে, নিজৰ ওপৰত এটা বিলিভ হ'ব লাগে ডেট কৰিব পাৰোঁ বুলি। যদি মানে ভাল ৰিজাল্ট কৰিব খোজে, তেতিয়া এটা মানে মনটো এটাহে ৰাখি কিনে এটাহে ডেডিকেশ্যনৰ পৰা গৈ থাকিব লাগে। কিমান ঘণ্টাকে পঢ়িছিলা? তুমি এনে কিমান পঢ়িছিলা? মই এক্সামটো আমাৰ বহুত বেছি এক্সাম হয় আমাৰ কলেজত, টেষ্ট এক্সামবোৰ, সেইটো কাৰণে তেতিয়া মই মানে 12 আৱাৰ্ছমান পঢ়িছিলোঁ, সেইটো কাৰণে মোৰ চবচে ডাঙৰ এডভান্টেজ হ'ল। তাৰপিছত এনে টেষ্ট নাথাকা দিনত এনে 2-3 আৱাৰ্ছকে পঢ়িছিলোঁ। টিউচনৰ ব্যৱস্থা আছিলে নেকি? নাই, টিউচন নাছিলে তেনেকুৱা। মোৰ মানে ফাৰ্ষ্টত মোৰ আছামিজ লেংগুৱেজৰ কাৰণে বহুত টান পাইছিলোঁ, সেইটো কাৰণে হিষ্ট্ৰী ছাবজেক্ট, মোৰ হিষ্ট্ৰী ছাবজেক্টটো অলপ টান পাইছিলোঁ, কেলৈ ক'লে তাত আছাম হিষ্ট্ৰী আছিলে। তাৰপিছত সেইটো কাৰণে মই মোৰ এটা টিচাৰক এপিল কৰি কিনে মই এক্সট্ৰা মোৰ অফ পিৰিয়ডত অলপ এক্সট্ৰাকে পঢ়াই দিব বুলি কৈছিলোঁ। পঢ়াৰ বাহিৰে তোমাৰ এনে হবি কি আছিলে কিবা ব্যক্তিগতভাৱে? মোৰ গান শুনা আছিলে, তাৰপিছত ফুৰা আছিলে। Diphu rongsopi asami Hanribon Rongpipi ta laso a Junior College pen Science asatlang angthek along pangrumpet lakha 446 an chepalongdun. Ramanujan Junior College Nagaon. Ne maths neling hang so BSc Maths major si chang. English, Polity, Physics, Chemistry, Maths, Biology. Ne arong pik lo. All subject letter longlo mati. Masi non aning hang beno abang ke medical along si MD pu alam na. Si non laso la-an percentage kelong pen je. Anso si long nanglang pulo, tame non ta 89.3 kelong tame satisfied lo, ning hang lo, ning sam lo. Kami ansose mo next exam, kaprek exam ahut kami medical punoi, engineering punoi, IIT le longdun setame, mane kadokave exam ta pidun laplo he, entrance exam ta. Lalo, ning arongpiklo, neli bihek pen ke lana, neli ning kangkha ateng pen naporhi pilo, longlo, lasi ning arongpiklo he. Lasi hem ahut adak pen kam pini ne ta nangcherapdun, homoi long pulote, sonlo, lasi oso ta nahok ta damde, la porhipo, tuition dampo, la anchotlo. Lake nelitum mane oso ning hang pensi paporhi pu jal he, medical si line si charliji pu. Lasi result amokha entrance kepidun anta longlelang. Lasi koson pu ne medical si pacharlipo, pacharli ke. Hanribon kelong alakha ke English along 86, Alternative English along 86, Mathematics along 90, Chemistry along 87, Biology along 97 lapen Physics along 85 henlo. Diphu Don Bosco ta krehini angdeng asatlang mesen pusi KAT News along birta nangle. Diphu Government College along KSA lapen ASU atum admission ador pajumje tik ke admission pilongle pu kekham khe asai kedeng. Haflong Government College along ke kedamtang aningkan ador atengsi ke-enlang seta Diphu Government College along ador keparlu krak ajok Diphu Government College along arnivang lo kacharli a-osomar atum kachesong nang aputhak Vosik niphai isi arni KAT News along birta nangle. Karbi Anglong Autonomous Council atum Diphu Government College a principal aning kehang aling kapachiplang long aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ningduklo pusi lo charli a-osomar atum ningje rinti. Lapen sika 1660 an ador pajumlo. Seta lata Karbi Anglong Autonomous Council pensi DGC aphan laso atangka chitu nangji pu aputhak sitame lo charli a-osomar atum ningduk rintilo pusi pachini. Isi Government College along kopi athesi admission ador kepabatlo puta lo charli a-osomar atum pen karju pado. Bonta halapu DGC a principal abang ke ador pajum un-elo pu kaningje thip ajok sai jokje ASU lapen lo charli a-osomar atum admission pa-en longledetlo lapen pajumje tik ke admission pilongle pu ningje thip ajok admission ke-enji atum ta hem chedam laplo. তিনিটা বাবে চৰকাৰী মহাবিদ্যালয় আছে, কটন চৰকাৰী মহাবিদ্যালয়, ডিফু চৰকাৰী মহাবিদ্যালয়, হাফলং চৰকাৰী মহাবিদ্যালয়। সম্পূৰ্ণভাৱে চৰকাৰী মহাবিদ্যালয়। তথাপিও আজি আমি ইয়াত ডিফু চৰকাৰী মহাবিদ্যালয় দেখা পাইছোঁ যে ফিজ ষ্ট্ৰাকচাৰ যি ধৰণৰ ইয়াতে বাঢ়ি গৈছে, ইয়াত ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে, দুখীয়া ঘৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে ইয়াত ল'ব নোৱাৰাকে পৰ্যন্ত হৈছে। আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ লগতে অসম চৰকাৰে যি ধৰণৰ ইয়াতে ফটাঢোল বজাই থৈ গৈ আছে, ছাত্ৰ-ছাত্ৰীক জীৱনলৈ খেলি আছে, লগতে শিক্ষালৈ সিহঁতে ৰাজনীতি কৰি আছে। গতিকে ইয়াৰ পৰা অসম চৰকাৰলৈ সকীয়নি। দ্বিতীয় কথা, আমি 24 তাৰিখে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা, সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থা, ডিফু আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থাৰ অৰ্থাৎ চৰকাৰী মহাবিদ্যালয় ছাত্ৰ সন্থা মিলি আমি এটা স্মাৰক পত্ৰ দিছিলোঁ আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ EM জগত সিং ইংতি, তেখেতক দিছিলোঁ। তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে 1160 টকা কমালে, কিন্তু দেখা পাইছোঁ যে যেতিয়া হাফলং গভ কলেজৰ পৰা নটিফিকেশ্যন ওলাইছে, তাত notification admission structure লগতে আমাৰ ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ ষ্ট্ৰাকচাৰটো বহুত ভাষ্ট ডিফাৰেঞ্চ আছে। এইটো প্ৰশ্ন আমি সুধিব গৈছিলোঁ, তেখেতে উত্তৰ দিব পৰা নাই। গতিকে যোৱাকালি আমি ঠিক তেনেকুৱা ইয়াতে seat in demonstration কৰিছিলোঁ। তেতিয়া আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে, SI দিছিলে, স্কুল ইন্সপেক্টৰ দিছিলে, তাৰপিছতে আমাৰ EM জগত সিং ইংতি ডাঙৰীয়া দিছিলে। আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে পৰহি 2 তাৰিখ, দুদিন ভিতৰত যে ট্ৰাইপাৰ্টি টক হ'ব, আমাৰ কাউন্সিল, লগতে আমাৰ কলেজ অথৰিটি, লগতে আমাৰ সংগঠনলৈ। কিন্তু ট্ৰাইপাৰ্টি নোহোৱাকে আজি ইয়াত কলেজতে এডমিশ্যনৰ আৰম্ভণি কৰিছে, কিছুমান ছাত্ৰ-ছাত্ৰী ইয়াত পইচা দিবলৈ গৈছে। আমি যেতিয়ালৈকে ট্ৰাইপাৰ্টি টকছ নহয়, আমি ইয়াত কোনো পধ্যে এডমিশ্যন ল'ব নিদিওঁ। আৰু এইটো জনা উচিতে যে অকল চৰকাৰী মহাবিদ্যালয়, অকল কাৰ্বি আংলং কাৰণে নহয়, গোটেই সম্পূৰ্ণভাৱে যিমান জনগোষ্ঠী ল'ৰা ছাত্ৰ-ছাত্ৰী আছে, দুখীয়া বা ধনীলৈকে ইয়াত পঢ়িবলৈ আহি আছে আৰু আছে। গতিকে ইয়াত এইটো সংগ্ৰাম আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ 24 তাৰিখ পৰা আৰু এইটো চলি যাব যেতিয়ালৈকে আমাৰ দাবী মানি নলয়, অসম চৰকাৰে হওক বা আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদে হওক। দাবী মানে কি, এই মাচুলটো কমাই ল'ব লাগিব। আমাৰ ফিজটো ষ্ট্ৰাকচাৰ কমাব লাগিব। যদি হাফলং গভ কলেজ যদি ফিজ কমাব পাৰিছে, তেন্তে আমাৰ ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ কিয় পৰা নাই? সম্পূৰ্ণভাৱে দুটাও এটা গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ, কিন্তু ইয়াত কিয় পৰা নাই? এইটো প্ৰশ্ন অসম চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে দিব লাগিব। Non malomso apor aphan Dhina Pharman birta mung teman ik sena. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihena mo aphi puthot birta along vangthulo. Keduk ajok lo kecharli ahin kham khe-un-e puke Longbiram Senar angthek paklang ponlo. Bangso angthek paklangdet aphi Dongkamukam High School Committee ahin pen Longbiram Senar aphan karcho amei biponlo. Han Lokhrok LAMPS Chairman Pator Asangho pen kejapon karcho amei along Longbiram Senar aphan school ahem along archo ponlo. Lapen alangli api apo aphan tame archo ponthulo. Halapu school atum penta karcho pon asai dengponlo. Anparta anchose kacharli ahin kepaphrangdun thekji aphan pura Pator Asangho alangli jongjong penta tangka 1000 pi pajir ponlo. Bangso amei along Longbiram Senar ahin pen sitame lo thanbang atum aphanta kachoro alamthe pajir ponlo. Longbiram Senar ahem kedukdet ajok api apo atum bang ahem bidunsi non api apo atum pen anparta kedodun ahem abangphu bangphi atum aphanta nongme vanpilo. Lapen anparta Karbi akhei aphanta isi nongme vanlo. Baithalangso pen KAT News apherangke Jason Enghi nangkelo abirta. Meghalaya asor West Karbi Anglong alongle aphan amek nangbilor lang puke don sirkep West Jaintia Hills pen Chinthong havar Umnem pu adim rong angkeseng pensi alam klangthulilo. West Karbi Anglong Chinthong MAC constituency arlo Umnem ahavar angnam along halapu West Jaintia Hills, Meghalaya, Thadmynri arong achomang atum don sirkep aphai rong nangkeseng aputhak ahoi arat thurpaksi rong keseng adim paledam. Ahoi arat Umnem ahavar along longle phelang kacheroi arpu dengsi kimtang ahem amandu haihui anta Aru 28 arni phridam. Havang pen Umnem kacheleng atovar prapjin pen selam nangji puta ahoi arat Karbi Anglong Autonomous Council aphan tovar cholang rinti. Birta abangke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.